Олар осы күнге дейін төрешілердің оң бағасына ие болып келді. Бауыржан Нұрмұханов. Жалпы бүгінгі орындауынға өте жоғары баға деп есептеймін. Сұлужан Абенова. Әдемілеп, өзіңнің шамаңда жақсы айтып шықтың. Сәулежан Тағзия. Сәулежан менің ұғымды менсіз орындады. Өзгеріс Шерікбай. Өзгеріс сияқты балада көз жазып қалмауымыз керек. Бейбіт Мұсаев. Табиғатына сіңген әнші екенін көрдім вақтарын. Алпысбек Оңайбайұлы. Жақсы әншісің, даусың бар. Олар енді жартылай финалда бақ сынамақ. Бүгін тікелей эфирде «Мен қазақпын» мега жобасында.